Shalom, selamat malam, ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. I ja pe kita ngikuti ibadahta guna Pekan Kebaktin Keluarga berngi si pepituken i bas wari enda. Baik kami kerina si i bas gereja, bage pe kam bapa nande, turang ras senina si i rumah ntah pe lit denga i bas perdalinan. Arapenta ras totonta, pasu-pasu Tuhan luar biasa, megegeh denga kita guna ngikuti Pekan Kebaktian Keluarga berngi si pepituken enda. Adi si review sitik kerna perdalinen pitu wari kita ngikuti Pekan Keluarga, wari si pemena tema besarta tempas keluarga Dibata. Uga kerna tempas keluarga Dibata, i bas pitu wari si enggo ilalui kita, totota mbages kal pemahamenta kerna si e. E maka tempas keluarga Dibata ningen kai si niarapken kita, si nin i bas temata berngi si peduaken, jabu sikerajangen Dibata kap. E maka kenca kita jadi jabu si sentudu ras kerajaan Dibata, e maka kita iarapken jadi jabu si ndahi dahin perpulungen. Em temata berngi si peteluken. Berngi si peempatken orat nggeluh bapa nande kempak anak. E maka berngi si pelimaken jabu si nehken kekelengen. Silanjutken ku berngi si peenemken nina jabu si erberita si meriah. Janah paksa genduari berngi si pepituken enda em buahna si datken kita uga tempas keluarga Dibata, jabu si nggeluh i bas keselamaten. Keselamaten idatken kita, dame sejahtera sikerajangenta. Enda me arapenta, mari dage bapa nande turang senina, si pesikap pusuhta, si masuki ibadahta, man kam si gereja enda iundang kami kam tedis i bas inganta sekalak-sekalak, ras kam pe si rumah, mari tepuk tangan kita, si puji Dibata, erkiteken kita tek kal man Dibata, janah melala kal kuasa si nibereken Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta. Mari si puji Tuhan, siangkatken sada pujin, ninta tek man Dibata. Tepuk tangan kita kerina, ermeriah ukur kita i bas berngi si terakhir enda. Ninta tek man Dibata. Ninta tek man Dibata. Adi la ras perbahanen kai ertina? Bali kepe ras sira. Adi sira lanai masin kai gunana? Rudang tengah kerangen. Rudang tengah kerangen, merim janah mejile kal rupana. Rasa ibati e melu, adi rudang la tamaken bas inganna. Mari, mari gelah si pekena. Mari gelah si pekena, lagu langkah si la payo, kerina gelah nembah bana, ula nari lola lolo. Puji, puji Tuhan. Tepuk tangan kita kerina. Siangkatken sekali lagi, ninta tek man Dibata. Ninta tek man Dibata, adi la ras perbahanen kai ertina? Bali kepe ras sira, adi sira lanai masin kai gunana? Rudang tengah kerangen. Rudang tengah kerangen, merim janah mejile kal rupana. Jemaat yang dikasihi Tuhan, sebelum kita memasuki ke tata ibadah dan ibadah Pekan Kebaktian Keluarga Waring yang terakhir ini, mari kita mau memuji Tuhan sekali lagi. Kita mau, melalui pujian ini kita mau diingatkan kalau kita percaya kepada Tuhan, sekalipun kita dalam situasi apapun, sekalipun kondisi kita seperti kita sedang berada di lembah kelam, kita tidak takut, karena kita tahu dan kita percaya Tuhan bersama kita. Dan juga melalui pujian ini, kita mau diingatkan bahwa berkat Tuhan itu melimpah buat kita. Setiap hari, mulai dari kita bangun tidur sampai kita kembali tidur pada malam hari, berkat Tuhan itu selalu melimpah bagi kita. Tinggal pertanyaannya, apakah kita percaya atau tidak tentang berkat Tuhan yang melimpah bagi kita? Oleh sebab itu, bersama keluarga kita, kita mau angkat pujian, kita mau katakan, "Sekalipun aku dalam lembah kelam, ku tak takut sebab Kau besertaku, Tuhan." Sekalipun aku dalam lembah kelam, ku tak takut sebab Kau besertaku. Sekalipun badai topan datang menerpa, ku tak gentar sebab Kau di sisiku. Kita katakan, "Aku percaya berkat-Mu." Kelam, ku tak takut sebab Kau bersamaku. Sekalipun badai topan datang menerpa, ku tak gentar sebab Kau di sisiku. Aku percaya berkat-Mu atasku melimpah, kebajikan, kemurahan selalu melingkupiku. Kupuji, kusembah Kau, Tuhan. Musik memuji Tuhan. Mari di hari terakhir ini, bersama keluarga kita, kita lebih merenungkan lagi bahwa kasih setia Tuhan itu sungguh besar bagi keluarga kita. Selama 6 hari kita sudah mengikuti Pekan Keluarga, dan hari ini adalah hari yang terakhir. Mari, melalui lagu ini, kita katakan kepada keluarga kita, bahwa keluarga kita harus bisa menjadi keluarga yang hidup di dalam keselamatan Tuhan. Mari kita angkat pujian ini sekali lagi, kita katakan, "Sekalipun aku dalam lembah kelam, ku tak takut sebab Kau besertaku." Sekalipun aku dalam lembah kelam, ku tak takut sebab Kau besertaku. Sekalipun badai topan datang menerpa, ku tak gentar sebab Kau. Kita katakan, "Aku percaya berkat-Mu berlimpah atas kami, Tuhan." Aku percaya berkat-Mu melimpah, kebajikan, kemurahan selalu melingkupiku. Kupuji, kusembah. Kita katakan lagi bersama keluarga kita, "Aku percaya berkat-Mu atas keluarga kami melimpah." Aku percaya berkat-Mu atasku melimpah, Kupuji, kusembah. Kita katakan, "Kupuji, kusembah Kau, Tuhan." Kupuji, kusembah Kau, Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, si bengketi ka me pekan kebaktin keluarga wari pendungi i bas tahun enda. I bas pekan kebaktin keluarga enda iajuk kita kerina guna ncidahken tempas keluarga Dibata alu ncidahken biak-biak keluarga si enggo ngaloken keselamaten i bas Kristus nari. Tandana kita kalak si enggo iselamatken, sicidahken i bas keleng ateta man Dibata, man temanta manusia, bage pe i bas engkelengi tinepana si deban. Mari dage sipersada ukurta, radu ras kita ertoto man Dibata, arah paksa tenengta, paksa teneng ibenaken. Mari sipersada totonta. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ermengkah ngataken bujur kami, Tuhan, tergejap kal penemanindu, pengkawalindu kegeluhen kami, mulai pagi-pagi nari seh ngasa berngi enda. Enggo ka kami ersikap kerina anak-anakndu, Tuhan, guna ngelakoken kebaktin pekan keluarga berngi si terakhir, e mekap berngi si pepituken enda. Kam si masu-masu perdalanen kebaktin berngi si sendah, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Bage pe Kam si masu-masu pertua kami, Pertua Herlinta Ginting, si ertugas sebagai peliturgi si mabai kebaktin berngi enda. Bage pe pendeta kami, Pendeta Asnila Beru Tarigan, si nehken kata Tuhan i bas berngi enda, gelah kata Tuhan si peseh pendeta kami enda banci idengkehken kami, banci ka pe ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas wari-wari si reh enda. PengasupNdu kami, Tuhan, gelah banci kerina ilakoken kami kebaktin berngi enda bagi si ngena ateNdu saja. I babo si e kerina alemindu kami i bas salah lepak si enggo ibahan kami, gelah metunggung kami igelari anak-anakNdu. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Haleluya. Amin. Perpulungen ipindo kami tedis. Mari dage siendesken dirinta man Dibata alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 395, siendeken bait sada ras si peempatken. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta e si perkuah, si ngaloken kita sembah. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, belin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Kebaktin pekan, kebaktin keluarga berngi pendungi enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si enggo milih kita jadi sikerajangenNa, sope doni enda itepaNa. I bas gelar Jesus Kristus si enggo mate dingen keke guna keselamatenta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi ulu gegehta, encidahken tanda keselamaten e i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Perkuah ate si rehna i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia. Amin. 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 Erjagalah dingen tetap ertoto, gelah kam pulah i bas kerina kejadin e, janah ngasup kam tedis i lebe-lebe Anak Manusia si isuruh Dibata. Lukas 21 ayat 36. Tupung kita tedis denga sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 350, siendeken bait pertama, Kelengi Kebenaren. Kelengi kebenaren, tedaulah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur tit, dalanken kebenaren, maka ukur teneng, erjaga-jagalah reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah pake kata Tuhan. Perpulungen banci kam kundul kerina. Seh kita ku bas responsoria, Dibata ulu keselamaten ras kinilangasupen manusia ngergakenca. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa, erdandanken keleng ateNa. Megati kami lupa maka kami sikerajangenndu, Tuhan. Akap kami maka kami si mada kegeluhen kami, maka idalanken kami si ngena ate kami saja. Lupa kami selaku bangsa pilihenndu, maka megati pilihen geluh kami erbahanca kami lanai badia i adepenndu. Alemilah kami, o Tuhan. E maka, o teman-temanku, bagi tetap iikutkenndu katangku asum aku ras kam, terlebih pe genduari ikutkenlah katangku asum aku ndauh i bas kam nari. Tetaplah erdahin alu mbiar dingen gentar nggenepi keselamatenndu. Akap kami enggo bias terjeng tek man Kristus saja i bas pusuh kami, seh maka keselamaten si enggo isikapkenndu e la teridah i bas kata ras perbahanen kami. O Tuhan, alemilah kami. Tole siakuken kinilangasupenta ngergaken keselamaten e, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 355, enda kari siendeken telu kali. Ipandu song leaderta. Alu mehamat asa bancina perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Berita kerna pengalemi dosa. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi salah ras lepakna. Nina Dibata man banta bagi isuratken i bas Titus 3 ayat 5, "Kita enggo ikelinina, kita ikelinina labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbahanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita." Malem kal ateta, sebab ialemi Dibata dosa-dosanta, e maka mari sipuji ka Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 293, bait si pemena, "Meriah Ukur Kami, o Tuhan." Meriah ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan. Igejap kami kuasandu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Perpulungen Tuhan, banci kam kundul kerina. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kejadin 35 ayat 1 seh ku ayat 4. Kejadin 35 ayat 1 seh 4, alu judul Jakup Ipasu-pasu Dibata i Betel. Nina Dibata man Jakup, "Laweslah kam minter ku Betel. I jah me kam ringan. Pajekken i jah sada batar-batar ingan ersembah man bangKu. Aku kap Dibata si petandaken bana man bandu i Betel, sanga kam lompat nadingken seninandu Esau." Erkiteken si e ngerana Jakup man keluargana ras man kerina kalak si ras ia, "Ambekkenlah kerina dibata-dibata si deban si lit i bas kam. Urasi bandu maka kam bersih kerina, jenari pakelah uisndu si bersih. Sitadingken me ingan enda. Lawes kita ku Betel, i jah kupajekken ateku sada batar-batar ingan persembahen man Dibata, si enggo mulahi aku sanga i bas kiniseran, si enggo ngarak-ngarak aku ku japa pe aku lawes." E maka ibereken kalak enda kerina dibata-dibata si lit i bas ia man Jakup, ras anting-anting si ipakena pe. Itanemken Jakup kerina barang-barang i teruh batang kayu si galang ndeher Sikem. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Ipuji ras isembah kami Kam, Dibata kami, si ngkelengi kami, si ngarak-ngarak kami. si njagai kami, si mereken kesempaten man kami erlajar setia muji Kam ras nembah Kam, i bas kami enggo ngelakoken kebaktin pekan keluarga ras berngi enda berngi si perpudina. Tuhan, enda kami anak-anakNdu. Enggo sikap kami ngaloken kataNdu. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu anak-anakNdu si ndengkehkenca, gelah tuhu-tuhu Tuhan, kataNdu enda jadi tendang i bas kegeluhen kami, i bas kami ndalani jabu-jabu kami. Semaka Tuhan, tuhu-tuhu jabu-jabu kami, jabu si nggeluh i bas keselamaten. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas kita ngelakoken pekan keluarga berngi si perpudina enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Lukas, Lukas bindu 19, ayat 1 seh 10, sada turi-turin si enggo semal bas kita, si enggo megati si dengkehken ras si oge, e me Lukas 19 ayat 1 seh 10, turi-turin kerna Sakeus. Ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. Jesus ras Sakeus. Jesus bengket ku kuta Jeriho, janah terus Ia erdalan mentasi kuta e. I bas kuta e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Jesus e, tapi la idahna, perbahan nterem kal jelma arah lebena, dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e jenari inangkina batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas, janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sabap sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Jesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa." Enda me Kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, subuk kita si i gereja enda, bage pe kam kerina si ngikuti kebaktin enda i rumah masing-masing. Patut kita ngataken bujur man Tuhan. Labo gegehta, labo terjeng kengasupenta kap kami, banci kita bengket ku wari pepituken enda. Tapi tetap i bas pengarak-ngarak ras pengkawali Tuhan. Erlajar setia kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, hilang, tapi tidak ada yang kehilangan. Uga nge maksudna e me bage. Hilang di dalam keluarga. Ate kami mbabai perenungen bas berngi enda, kentisik ngenehen kerna perumpamaan anak si bene. Biasanya, kalau kita berbicara tentang perumpamaan anak yang hilang, yang kita ingat adalah anak yang bungsu. Me bage ya, si bene e anak yang bungsu. Ya, tadingkenna bapana, kenca pindona baginna arah erta warisen, foya-foya ia. ngelakoken perbahanen si la mehuli ia ras jelma, si la tanah. Lihen mesangat. Nggit ia mancat bapana. Andiko, jenda aku la man, i rumah bapaku. Janah ningku man bapangku, "Bapaku enggo erdosa man Dibata ras man bandu, lanai patut aku igelari anakndu." E maka mulih ia. Ndauh-ndauh nari idah bapana, ayaki bapana. Meriah kal ukur bapana. Sebab anakku si ndube mate, nggeluh mulihi. E maka nina man juak-juakna, ope denga si e nina anakna, "Bapaku lanai patut igelari anakndu," tapi nina bapana, "Bereken man bana baju si mejilena, jubah si mejilena, bereken cincin, bereken sepatu." Gambaran tentang apa ya, anak biri-biri. Sebab anakku si ndube bene, si ndube mate enggo nggeluh mulihi. Begi abangna sintua. Tapi anaknya yang sulung berada di ladang, dan ketika ia pulang dan dekat ke rumah, ia mendengarkan bunyi seruling dan nyanyian tari-tarian. Lalu ia memanggil salah seorang hamba dan bertanya kepadanya, "Apa arti semuanya itu?" E maka ikataken juak-juak e, "Agindu enggo mulihken. Adikmu telah kembali dan ayahmu telah menyembelih anak lembu tambun karena ia mendapatkan kembali dengan sehat. Puji Tuhan, adikmu kembali sehat dia." Gitu. Lalu apa reaksi anak sintua? Maka marahlah anak sulung itu dan ia tidak mau masuk. Lalu ayahnya keluar dan berbicara dengan dia, tapi anak sulung itu menjawab ayahnya, "Telah bertahun-tahun aku melayani Bapa dan belum pernah aku melanggar perintah Bapa. Tetapi kepadaku belum pernah Bapa memberikan seekor anak kambing untuk bersukacita dengan sahabat-sahabatku. Tetapi baru saja datang anak Bapa yang telah memboroskan harta kekayaan Bapa bersama-sama dengan pelacur-pelacur. Maka Bapa menyembelih anak lembu tambun itu untuk dia." Kai ate kami ngatakenca man banta? Terkadang ketika kita berada di posisi menganggap benar, lalu tertutuplah pintu maaf kepada orang yang kita anggap salah dan layak dihukum. Di situ sebenarnya kita sudah hilang. I je situhuna, lenga lanai kita nggeluh i bas keselamaten. Sebab i bas bahan ogenta Sakeus, Lukas 19 ayat 1 seh 10, ayat 10 ngatakenca, sebab Anak Manusia si iuruh Dibata reh guna nelamatkan kalak si. Terkadang kan kita berpikir, "Wajar dong saya dapat kebaikan. Saya sudah melakukan kebaikan begini banyak." Dan itu kan respon orang banyak. Yang menariknya perpulungen, respon orang banyak terhadap tindakan Yesus i bas bahan ogenta enda, e me kalak si ngikutken Yesus. Yesus bengket ku kuta Jeriho janah terus Ia erdalan mentasi kuta e. I bas kuta e lit me sekalak kepala pengalo cuke gelarna Sakeus, ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Yesus e, tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena. Banyak orang yang ngikuti Yesus. Bisa jadi orang banyak ini mengikuti Yesus tidak hanya di Yeriko. Sebab ope denga Yesus bengket ku Yeriko, ipepalem Yesus kalak pemindo-mindo si pentang. Bisa jadi mereka itu mengikuti Yesus dalam perjalanan menuju Yeriko. Mereka dekat dengan Yesus, tapi mereka hilang. Bukan itu yang terjadi dengan Yudas? 3 tahun lebih kurang bersama Yesus. Yudas hilang. La sitepasina kenapa dia hianati Yesus. Tapi yang pasti kenapa iblis menggoda Yudas? Karena Yudas di kitab Yohanes dikatakan ia si megang pundi-pundi, bendahara dalam perkumpulan Yesus dan murid-muridna. Tangkoina sen e. Ngeri kan? 3 tahun bersama Yesus, mendengar ajaran Yesus, melihat kuasa Yesus, berani-beraninya mencuri. Petrus menyangkal Yesus tiga kali. Sempat hilang, tapi kembali. Perpulungen kekelengen Tuhan, seandainya Yudas tidak bunuh diri, kami mengamini Yudas akan ketemu Yesus setelah bangkit dari mati. Pengampunan ada pada Yudas. Di Alkitab memang Yudas dikatakan pengkhianat, tapi tidak pernah dituliskan erkiteken ia berkhianat maka mate ia. Tidak. Yudas mati karena dia bunuh diri. Kenca makan malam bersama, jamuan terakhir, Yudas meninggalkan kelompoknya, menjumpai imam-imam si mbelin, tawar-menawar, dapat deal harga 30 keping perak. Setelah itu Yudas tidak ada diceritakan di Alkitab kembali ke kelompoknya. Kenca begina maka Yesus dijatuhi hukuman mati, dia menyesal. E maka dahina imam-imam si mbelin, "Salah aku, erdosa kal aku. Sebab aku enggo ngendesken Yesus si la erdosa. La lit urusen kami," nina imam-imam si mbelin. E maka ambekkenna 30 keping perak ndai, kiam dia bunuh diri. Siapa bilang kejahatan Petrus lebih kecil dari Yudas? Telu kali Petrus menyangkal Yesus. "La kutandai, ikam pasti ras ia, sebab logat bahasandu bagi ia," maksudna Yesus. "Ersumpah aku la kutandai." Kenca bage tekuak manuk. Ingetna nina Tuhan, "Ope denga tekuak manuk, telu kali kam persoken aku." Ngandung ia kiam keluar. Peltep pusuhna, ceda ukurna. Tapi dia kembali ke kelompoknya. Kita bisa lihat di Yohanes 20, Petrus bersama teman-temannya kembali menjadi nelayan. Tapi pasti hidupnya dalam rasa bersalah. Di situ dia ketemu Yesus. Perpulungen kekelengen Tuhan, gargari jabunta. Jangan-jangan kita bagi orang nterem enda. Begitu gampang kita menghakimi orang. Kenapa? Kita tahu ya, kisah Sakeus lanai bo asing. Sakeus e gelar kalak Jahudi arah kata Zakai, si ertina murni, tulen, bersih, la ersalah, benar. Ras ikataken ia kepala pengalo cuke, dahin pemungut cuke salah sada dahin si anggap la payo, la benar. Bisa dikatakan pendahin si la mehuli i bas kalak Jahudi, sebab pengalo cuke e erdahin nandangi pemerintahen si njajah paksa si. Jadi, e me kerajaan Roma muat cuke arah negeri jajahen. Janah ikataken apa ya, kenapa ada kata bayak i je? Kataken, ia merincuh, i bas kuta e lit me sekalak kepala pengalo cuke gelarna Sakeus, ia bayak. Karena diperkirakanlah cuke itu mereka naikkan, gitu ya. Karena mikir, berapa untungnya buat aku. Jadi kalau cuke barang itu 100.000, dia naikkan 110.000. 10.000-nya buat dia. Ya, istilah sekarang mungkin apa ya, mencurikah atau korupsi gitu. Jadi bagi orang Jahudi, pemungut cuke e seri ras kalak kafir, kalak perdosa. Tapi yang beda dari Sakeus, oke, ia kan dilabel orang berdosa, orang nggak bener karena bekerja sama pemerintahan yang menjajah. Lit kinirincuhenna jumpa Yesus. Itu poinnya, perpulungen. Lit kinirincuhenna jumpa ras Yesus. Ia merincuh kal ngidah ise, karena mungkin dia sudah dengar bagaimana kuasa Yesus. Karena di Lukas 18 ayat 35 itu ipepalem Yesus kalak pemindo-mindo si pentang. Kenca e maka Yesus bengket ku kuta Jeriko. Lit kinirincuhenna, adi bahasa Karo merincuh itu keinginan yang cukup besar ya gitu. E maka mencoba dia melihat Yesus, ada penghalang. Gendek tempas kulana. Kalak si nterem gedang. Berentikah? Enggak. Nah, di sini ate kami poin kita, untuk tetap kita menjaga semangat kita untuk memuji Tuhan, semangat kita untuk belajar memaafkan, mengasihi. Tidak merasa aku sudah benar. Jadi bagianku sekarang menghakimi orang. Dia orang yang nggak patut disayangi, dia orang yang nggak patut dimaafkan. Perbahanenna la mehuli, ia kalak perdosa. Jangan. Tading arah lebe kari kita, ugalah adi tading arah lebe ya. Uga ngayakisa. Kalak si nterem e tading arah lebe. Anak si sulung bas perumpamaan e tading arah lebe. E maka perban rincuhna jumpa Yesus, kiam ia kepala pemungut cuke nake. Kalak bayak. E lanai ia mela nangkih batang kayu, banci jadi enggo berebut ia ras anak-anak datas pe. Bage. Lanai ia mela. Kerinduannya jumpa Yesus menghalangi martabatnya, menghalangi jabatannya, menghalangi posisinya, menghalangi kekurangannya. Yang penting aku mau lihat seperti apa Yesus. Hanya itu, just that it. Seperti apa sih Yesus itu? Tapi yang luar biasa, asum Jesus seh i bas ingan e, tatap Jesus ku datas, janah nina man Sakeus, "Hot Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Bagi orang Yahudi, ketika dikatakan aku kesilang rumahndu, berarti kau saudaraku. Jadi bagi kalak Karo juga ya, budaya Yahudi itu budaya jamuan makan. Jadi kalau dijamu makan itu berarti aku mengasihi engkau. Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Jesus alu ermeriah ukur. Perhatikan Yesus. Dari mana Yesus tahu Sakeus ya? Kita bilang ya. Janari teh Tuhan, karena Tuhan katakan, "Oh Sakeus," gitu ya. Ya, kita imani itu kuasa Tuhan. Kalau Tuhan tahu nama Sakeus, pasti Tuhan tahu perbahanen Sakeus. Kan begitu ya. Tapi Tuhan tidak katakan, "Oh Sakeus, kam jelma la erluhu, la meteh mela." Enggak. Kehangatan cinta Yesus, pedasken nusurken. Aku kesilang i rumah. Itu makanya kan bergejolak orang banyak, jungut-jungut kalak si nterem. Karena pemahaman orang banyak pada waktu itu, erkiteken aku baik, aku harus menjauhi orang yang jahat. Aku nggak mungkin mengundang orang yang jahat ke rumahku karena aku orang baik. Kalau sempat aku mengundang orang jahat ke rumahku, aku jadi tidak baik. Gitu pemahaman. Erkiteken kalak si e melket, aku badia, ula, aku la ndeheri kalak si melket, apalagi orang kafir. Gitu. Tapi Yesus ngatakenca kesilang. E maka jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia rumah kalak perdosa." Nina ia guru si mbelin, nina ia kalak si erkuasa, kenapa mau sama orang berdosa? Gitu. Dan pertemuan Sakeus dengan Yesus, terjadi keselamatan bagi Sakeus. Dan bukti keselamatenna kai perpulungen? Sebelum ketemu Yesus, Sakeus berpikir, "Berapa keuntungannya bagiku?" Tapi setelah ketemu Yesus, tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertaku kubereken man kalak musil." Setengah erta-ertana. Itu makna keselamatan terjadi. Tidak lagi memikirkan diri, tapi bagaimana menjadi berkat. "Setengah erta-ertaku kubereken man kalak musil. Janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Adi sinen aturen kalak Jahudi, makna empat kali lipat enda e me aturen untuk kalak si nangko. Jadi kalau kita lihat di Keluaran 22 itu, adi kam nangko domba, harus ulihken empat kali lipat. Jadi kalau Sakeus bilang, "Adi lit kalak si kutipu empat kali lipat," berarti di sini Sakeus ngatakenca bahwa mungkin pernah ia nangko. Dan Yesus katakan, "Wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu." Kan Sakeus itu bukan membeli keselamatan, perpulungen. Ngaloken keselamaten arah Yesus, maka lit buah kiniteken e. E maka mari perpulungen i bas tema berngi enda, jambu si nggeluh i bas keselamaten. Mari ya, belajar kita terus, apa ya, tetap membakar hangat, apa, kehangatan atau semangat memuji Tuhan, menyembah Tuhan, saling mengasihi, saling mengampuni, saling memaafkan, saling berbagi komunikasi. Komunikasi di tengah keluarga sangat penting. Siakap anakta bujur-bujur denga, kamar ia lalap, kepeken lanai ia ras kita. Enggo ia misalna tertarik pada narkoba, misal. Jadi mari kita tetap jaga kehangatan komunikasi. Sebab kita enggo ngaloken keselamaten e teridah arah buah kinitekenta. Dan itu yang diperlihatkan ogenta kan. E maka i bas ogenta ikataken, nina Dibata man Jakup, "Laweslah kam minter ku Betel, i jah me kam ringan, pajekken i jah sada batar-batar ingan ersembah man bangKu." Maka nina Jakup, "Sitadingken me ingan enda, lawes kita ku Betel, i jah kupajekken ateku sada batar-batar ingan persembahen man Dibata. Si enggo mulahi aku sanga i bas kiniseran, si enggo ngarak-ngarak aku, ku ja pe aku lawes." Ini setelah Jakup kembali dari rumah Laban. E maka, ambekkenna kerina dibata-dibata si deban si lit i bas ia, urasina dirina maka bersih, janah pakena uis si bersih. Perpulungen kekelengen Tuhan, pagi si tutup pekan keluarga enda alu lakon persadan si badia, mari sikapken dirinta, sitotoken, gelah arah lakon persadan si badia e, sanga kita ngaloken roti tanda daging Kristus e, anggur tanda darah Kristus e, ngatakenca bahwa Yesus hidup di dalam aku, dalam aliran darahku, maka yang kulakukan, yang kupikirkan, yang kuucapkan adalah kemuliaan buat Tuhan. Si pertama, si peduaken, kita akan menutup sasaran pelayanan gerejanta kreatif merawat lingkungan, ma bage. Tapi marilah tetap kita semangat merawat lingkungan. Adi pendetanta si nulis bahan bimbingan Pekan Keluarga Berngi enda ngatakenca bagenda. Sakeus naik pohon, ya, pohon ara. Jadi, apa, tumbuh-tumbuhan, lingkungan pun bisa jadi sarana untuk kita bisa bertemu dengan Tuhan. Pagi kita LPS roti rit anggur. Saya tidak tahu hosti yang kita makan itu dari mana, tapi kalau roti kan dari gandum, anggur dari pohon anggur. Itu mau mengatakan, sarana dipakai Tuhan untuk mengingatkan baiknya Tuhan itu dari lingkungan, dari tanaman, gitu. Oleh karena itu, mari tetap kita merawat lingkungan kita. Bukan berarti berakhir 2022, masuk 2023, selesai, enggak. Berkelanjutan. Dan kita akan memasuki minggu-minggu Advent, perpulungen. Minggu tanggal 27 kita masuk Advent si pertama. Minggu persiapan kita untuk merayakan kelahiran Yesus, dan yang paling penting, minggu persiapan bagi kita menyambut kedatangan Yesus kembali. Itu maksud invokasio. Erjagalah dingen tetap ertoto, gelah kam pulah i bas kerina kejadin e, janah ngasup kam tedis i lebe-lebe Anak Manusia si isuruh Dibata. Karena ajar-ajar nungkun ndigan kin kerehen Tuhan e. Ula tiktikndu ndigan warina, tapi ersikap kam katawari pe ngaloken, ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus e. Janah perpulungen kekelengen Tuhan bagi ikataken i bas Pustaka Si Badia, mpersingeti man banta maka keadaan manusia pada akhir zaman, 2 Timotius 3 ayat 1 sampai 5, "Ketahuilah bahwa pada hari-hari terakhir akan datang masa yang sukar." Kita saat ini di masa-masa akhir, di akhir zaman. Itu makanya Advent itu bukan hanya kita mempersiapkan merayakan Natal, tapi terlebih mempersiapkan diri kita menyambut kedatangan Tuhan kembali. Manusia akan mencintai dirinya sendiri dan menjadi hamba uang. Mereka akan membual dan menyombongkan diri. Mereka akan menjadi pemfitnah. Mereka akan berontak terhadap orang tua dan tidak tahu berterima kasih, tidak mempedulikan agama, tidak tahu mengasihi, tidak mau berdamai, suka menjelekkan orang, tidak dapat mengekang diri, garang, tidak suka yang baik, suka mengkhianat, tidak berpikir panjang, berlagak tahu, lebih menuruti hawa nafsu daripada menuruti Allah. Secara lahiriah mereka menjalankan ibadah mereka, tapi pada hakikatnya mereka memungkiri kekuatan Allah. Sekarang kan makin garang ya. Terakhir enda me si begi lit perbulangen mutilasi ndeharana. Nahena tutungna ras lit enggo bas panci. Alasannya apa? Sakit hati hanya karena kata-kata istri ngerina. E maka mari kita akan masuki Minggu Advent mengingatkan kita kedatangan Tuhan kembali. Jaga hati, setia berdoa, dan mari berbagi. Ketika Sakeus ketemu Yesus, dia tidak lagi berpikir, "Kai kuda, tapi kai banci kulakuken." Jadi mari perpulungen di minggu-minggu Advent, ada tradisi gereja-gereja yang mereka berpuasa untuk itu, tapi kita mari diingatkan kita. Dan kita tidak sendiri. Besok kita menerima roti tanda daging Kristus, anggur tanda darah Kristus. Kita ada bersama Kristus. Oleh karena itu kita jalani hari-hari kita, kita berjuang untuk hidup setia, terutama di tengah keluarga. Agar keluarga-keluarga kita hidup dalam keselamatan. Jabu si nggeluh i bas keselamatan. Ada saling mengampuni. Ada saling mengasihi. Ada saling mengerti. Belajar komunikasi yang baik. Man bandu anak-anak kami Permata, mari belajar berkomunikasi yang baik dengan orang tua kita. Ya, jangan nelpeki gitu ya, jangan kalau ngomong sama orang lain kita lembut, sama mama papa kita, kita ngomongnya, "Apaan sih?" Gitu. Nggak ada ya, Permata nggak ada begitu. "Mama ini aja bodoh kali, mama gitu aja nggak tahu." Tapi kalau teman yang bertanya, "Oh iya, begini, begini," jangan ya, jangan begitu. Walaupun kita kadang kesel sama mama papa kita, mereka tetap orang tua kita. Man banta orang tua pe tetap tambah-tambahi kesabaran kita, ngepkep anak-anakta. Latih siakap, tapi Dibata tetap ras kita. Sikapken dirinta, pagi kita bengket ku lakon persadan si badia, adi lit sangana la jore bas ukur bas jabu, sialem-alemen salahlah. Kam keluarga, bukan kebetulan hari ini kam bersama keluargandu beribadah di rumah. Kami percaya keselamatan ada di rumah-rumahndu. Ketika kam dengan keteduhan hati, keriahan ukur bagi Sakeus, menjadikan Tuhan menjadi Tuan di keluarga-keluargandu. Ada damai, ada sukacita. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Pengasup kami, Tuhan, gelah tetap lit kinirincuhen kami guna jumpa ras Kam alu tuhu-tuhu dengan segenap hati, seperti Sakeus yang sungguh-sungguh merindukan ketemu Tuhan, sehingga ada penghalang, martabat, status dirinya tidak lagi yang menghambat, tapi dia datang mencari Tuhan dan dia bertemu dengan Tuhan dan dia mendapatkan keselamatan. Kerina kami si pulung enda enggo ngaloken keselamaten e iman kami. Ajari kami gelah kami nggeluh i bas keselamaten e. Berjuang kami tetap sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, sialem-alemen salah, Tuhan, menguasai diri, sabar. Sampati kami, Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, gelah jabu-jabu kami jabu si nggeluh i bas keselamaten. Enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis enggo sialoken kata Dibata, genduari mari sirespon kata Dibata e alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, dipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kumun Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahen, ibuat i bas Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25. Lit kalak melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna, lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere, maka kam reh bayakna, sampatilah kalak, maka kam pe isampati. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 450, bait si pemena, "Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu." Endesken kami man sada bagin pemerem, persembahen kami gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami bere persembahen. Mari ras kita ertoto perpulungen, penangki pertoton persembahen ras syafaat, ertoto kita. Bapa, enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. AlokenNdu persembahen kami enda bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu menata kelola, menata layanken persembahen enda sentudu ras peratenNdu. Janah ajari kami, Tuhan, gelah rengasupna kami jadi pancur keleng ateNdu, semaka tetap tangkas teridah tanda-tanda keselamaten, buah kiniteken i bas kegeluhen kami, arah kata ras perbahanen, bage pe i bas program-program gereja. Tuhan, gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng akan menyusun program 2023, tanggal 25 ras 26, ras sasaran pelayanan gerejaNdu GBKP tahun 2023, jemaat menjadi pelaku aktif dalam pelayanan. Mari Tuhan pasu-pasu, gelah tuhu-tuhu banci program gerejaNdu encidahken buah kiniteken kami, tanda-tanda keselamaten si enggo aloken kami. Bage pe Tuhan, pagi bas kebaktin Minggu, ilakoken me lakon persadan si badia, nutup pekan kebaktin keluarga si enggo lakoken kami 7 wari dekahna. Mari Tuhan, pasu-pasu anak-anakNdu, sikapkenna dirina guna bengket ku meja lakon e. Semaka tuhu-tuhu i bas kami ngikuti me lakon persadan si badia pepagi. Kami semakin dikuatkan, kami semakin dimampukan, kami semakin diteguhkan untuk menyatakan tanda keselamatan arah kegeluhen kami. Sebab Kam Dibata kami, ras kami kap. Pasu-pasu perdalanen kebaktin wari pepagi, Tuhan. Bage pe, Tuhan, kami akan bengket ku masa Advent. Bage pe ngalo-ngalo perayaan Natal. Pegegehi kami, terlebih tetap persingeti kami, Tuhan. Maka hari-hari yang kami jalani adalah masa-masa akhir menanti kedatangan Yesus kembali. Sampati kami, Tuhan. Gelah tetap kami setia, tetap kami berjalan di jalan Tuhan. Paguh, alu kami tetap ertoto ngoge kataNdu ras pemuliaken Tuhan. Semaka i bas Kam reh mulihi dapetindu kami anak-anakNdu si setia ras bujur. Bengket kami ras Kam i bas ingan si enggo sikapkenNdu. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe Tuhan ertoto kami kerna pemulihan kesehatan kekelengen kami. Tuhan si masu-masu tindaken medis si ilakoken anak kami Kinar Beru Ginting, si sangana irawat i Rumah Sakit Ciputra. Bas kuasa Tuhan, Tuhan mereken kepentaren man tim medis, man dokter yang mengobservasi, mendiagnosa, sehingga dengan observasi atau diagnosa yang tepat diberikan tindakan medis yang tepat, Tuhan berkati lampas malem anak kami enda. Bage pe Kam, Tuhan, tetap si ngkawali, si mpegegehi, si njayam daging kula, si mereken kesehatan si mehuli man turang senina kami i bas pemulihen ras irawat i rumah. Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, naras Bapa Rivel Ginting, Bapa Suranta Surbakti, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring. Terpuji, termulia gelarNdu, Tuhan, arah kegeluhen kekelengen kami enda. Semaka amin pe lit keterbatasen i bas daging kula, tapi ngasup kekelengen kami enda erberita, maka Dibata sekawalna. Ngasup mpeseh Berita Si Meriah i bas keterbatasen kelemahen fisik, tapi Dibata mpegegehi. Bujur Tuhan, pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap. Tuhan, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ngelai i bas kebaktin pekan keluarga berngi si perpudina berngi enda. Mari Tuhan, pengasup kami terus ngelai Kam. Tetap berikan kami hati seperti hamba, melayani Tuhan lebih sungguh. Karena kami melayani Tuhan hanya untuk hormat kemuliaan nama Tuhan. Pegegehi kami, pasu-pasu kami, gelah reh ngasupna kami ngelai Kam yang terbaik yang kami berikan dalam pelayanan kami. Bujur Tuhan, pasu-pasu masyarakat sekitar gereja enda, pasu-pasu bangsa ras negara kami. Tep-tep kali penangki kami ende-enden pujin, babai pasu-pasu nandangi masyarakat sekitar gereja enda, Tuhan. Terpuji termulia gelarNdu, tetap terjaga kestabilan ekonomi, sosial, politik, ras budaya i tengah-tengah bangsa kami. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pertoton persembahan ras syafaat kami. Kam Tuhan sekawal kami, Kam Tuhan penalaman kami. Bersama Tuhan kami menjalani hari-hari kami. Bersama Tuhan kami diperlengkapi menjadi saluran berkat. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Tuhan, ialoi perpulungen kari lit, ialoi alu rende, ras lit kari hanya iogeken. Selaku keluarga si enggo ngalo Kristus, babalah perdamen ku tengah-tengah doni enda. Peturah kinirsadan i bas gereja, bage pe cidahkenlah biak-biak kegeluhen si mbaru. Babalah terang ku tengah doni si gelap. Nggeluhlah i bas kebenaren dingen lakokenlah keadilen. I ja pe kam tading, ringan dingen erdahin. Cidahkenlah terang keadilen, reh la min kinirajanndu. I bas lawit, i deleng, i juma, i dalan, i tiga ras i kota, reh la min kinirajanndu. Reh la min, reh la min, reh la min kinirajanndu. Petangkaslah man doni enda maka kam sikerajangen Kristus, i bas kata ras perbahanen, i bas keleng atendu man Dibata, man temanndu manusia, bage pe kerina tinepa Dibata si deban. Reh la min, reh la min, reh la min kinirajanndu. Gelah reh tetapna ukurndu i bas nehken perpadanenndu man Dibata. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 271 bait peteluken bas pusuh kata ras perbahanen. Pusuh kata ras perbahanen, kekelengen ras pe kebenaren, bangsaNdu ersembah, rehlah min kinirajanNdu. Rehlah min, rehlah min, rehlah min kinirajanNdu. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkat dingen bengketilah kegeluhenndu. Saksikenlah man doni enda maka kam kalak si ngaloken keselamaten i bas Kristus Jesus. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji Tuhan, kebaktin Pekan Keluarga berngi si pepituken enda enggo erdalan alu mehuli. Guna si e, mari sibuat waktu tangketisik, guna paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, perpulungen banci kam kundul. Selanjutna sibegiken piga-piga momo tambahen arah BPMR nari. Persilahken kami. Ya, senina ras turang, enggo seminggu dekahna kita ngorati Kata Dibata kerna jabu. E maka berngi enda situtup alu sada pengarapen erbagesna kinitekenta man Dibata. E maka bujur man Pendeta Asnila i bas pelayananndu berngi enda, bujur man pertua diaken si ikut melayani, bujur man song leader, organis, bage pe tim multimedia. Pagi jumpa kita i bas wari si badia, ras ilakoken perjamuan kudus, baik i gereja bage pe i rumah. Alu bage, reh kita kerina ku bas meja perjamuan si enggo iundang Tuhan. Bagem kebaktin berngi enda, sehat-sehat mejuah-juah kita kerina, ras. Salom.